Le malheur n'a pas fondu sur toi. Il s'est insinué presque suavement. Il a minutieusement imprégné ta vie, tes gestes, tes heures, ta chambre. Il a pris possession des failles du plafond, des rides de ton visage dans le miroir fêlé, des cartes étalées. Il s'est coulé dans la goutte d'eau du robinet du poste d'eau. Il a résonné avec chaque quart d'heure au clocher de Saint-Roch. Le piège, c'était ce sentiment parfois presque exaltant. Cet orgueil, cette sorte d'ivresse. Tu croyais n'avoir besoin que de la ville, de ses pierres et de ses rues, des foules qui t'entraînaient. Besoin seulement d'une place avancée dans un cinéma de quartier. Besoin seulement de ta chambre, ton antre, ta cage, ton terrier. Tu étales encore une fois les 52 cartes sur ta banquette étroite. Tu as perdu tes pouvoirs. Le piège, cette illusion dangereuse d'être infranchissable, de n'offrir aucune prise au monde, de glisser, intouchable, yeux ouverts regardant devant eux, percevant tout, ne retenant rien. Homme sans mémoire, sans frayeur. Mais il n'y a pas d'issue, pas de miracle, nulle vérité. Tu t'assieds, jambes ballantes, au-dessus de la Seine. Tu rases les murs sales des rues noires. Tu retires les 4 as de tes 52 cartes étalées. Combien de fois tu refais les mêmes gestes mutilés, les mêmes trajets qui ne conduisent jamais nulle part. Tu n'as d'autre secours que tes refuges de 4 sous, ta patience imbécile, les 1001 détours qui chaque fois te ramènent à ton point de départ. Des squares au musée, des cafés au cinéma, des berges au jardin, les salles d'attente dans les gares, les halls des grands hôtels, les monoprix, les librairies, les couloirs du métro, les arbres, les pierres, l'eau, les nuages, le sable, la brique, la lumière, le vent, la pluie. Seul compte ta solitude. Quoi que tu fasses, où que tu ailles, tout ce que tu vois n'a pas d'importance. Tout ce que tu fais est vain. Tout ce que tu cherches est faux. Seule existe la solitude que tôt ou tard, chaque fois, tu retrouves en face de toi. Tu t'es arrêté de parler et seul le silence t'a répondu. Mais ces mots, ces milliers, ces millions de mots qui se sont arrêtés dans ta gorge, les mots sans suite, les cris de joie, les mots d'amour, les rires idiots, quand donc les retrouveras-tu ? Maintenant tu vis dans la terreur du silence. Mais n'es-tu pas le plus silencieux de tous ? Les monstres sont entrés dans ta vie. Les rats, tes semblables, tes frères. Les dizaines, les centaines, les milliers de monstres. Tu les repères, tu les reconnais à d'imperceptibles signes, à leur départ furtif, à leur silence, à leur regard flottant, vacillant, effrayé, qui se détourne quand ils croisent le tien. La lumière brille encore au milieu de la nuit aux fenêtres mansardées de leurs chambres sordides. Leurs pas résonnent dans la nuit. Mais ces visages sans âge, ces silhouettes frêles ou flasques, ces dos ronds, gris, tu les sais près de toi à chaque heure. Tu suis leur ombre, tu es leur ombre, tu hantes leurs repères, leurs réduits. Tu as les mêmes refuges, les mêmes asiles, les cinémas de quartier pleins de désinfectants, les squares, les musées, les cafés, les gares, les métros, les halles. Désespoir assis comme toi sur les bancs, dessinant et effaçant sans cesse sur le sable poussiéreux le même cercle imparfait. Lecteurs de journaux trouvés dans les corbeilles à papier. Ils ont les mêmes périples que toi, aussi vains, aussi lents. Ils hésitent comme toi devant les plans aux stations de métro. Ils mangent leur pain au lait, assis au bord des berges.
banni, paria, exclu. Il marche en frôlant les murs, tête baissée, épaules tombantes, mains crispées s'accrochant aux pierres des façades, gestes là de vaincus, de mordeurs de poussière. Tu les suis, tu les épies, tu les hais. Monstres tapis dans leur chambre de bonne. Monstres en chaussons qui traînent leurs pieds près des marchés. Monstres aux yeux glauques. Monstres aux gestes mécaniques. Monstres radotants. Tu les côtoies, tu les accompagnes. Tu te ferais un chemin parmi eux. Les somnambules, les brutes, les vieillards, les idiots bérets enfoncés jusqu'aux yeux, les ivrognes, les gâteux qui tentent de retenir les tremblements saccadés de leurs joues, les paysans égarés dans la grande ville, les veuves, les sournois, les ancêtres. Ils sont venus à toi. Ils t'ont agrippé par le bras. Comme si solitaire tu voyais fondre sur toi tous les autres solitaires. Comme si seuls pouvaient se rencontrer le temps d'un verre de vin bu à un même comptoir. Ceux qui ne parlent jamais, ceux qui parlent tout seuls. Les vieux fous, les vieilles saoules, les exilés. Ils s'accrochent au revers de ta veste. Ils te soufflent leur haleine au visage. Ils viennent à toi, petits pas, avec leur bon sourire, leur prospectus, leur drapeau, les misérables combattants des grandes causes imbéciles, les chansonniers tristes qui quêtent pour leurs camarades, les orphelins battus qui vendent des napperons, les veuves décharnées qui protègent les animaux domestiques. Tous ceux qui t'accostent, te retiennent, te manipulent, te crachent au visage leur vérité mesquine, leurs questions éternelles, leurs bonnes œuvres, leurs vrais chemins. Les hommes sandwich de la vraie foi qui sauvera le monde. Les tintéreux, les cols élimés, les bégayants qui te racontent leur vie, leurs prisons, leurs asiles, leurs faux voyages, leurs hôpitaux. Les vieux instituteurs qui voudraient réformer l'orthographe, les stratèges, les sourciers, les guérisseurs, les illuminés, tous ceux qui vivent avec leurs idées fixes. Les déchets, les débris, les monstres inoffensifs et séniles dont les patrons s'amusent, leur versant des verres trop bien remplis qu'ils ne peuvent porter à leur bouche. Les vieilles peaux à fourrure qui sifflent des maris brisards en s'efforçant de rester dignes. Tous les autres, les pires, les béats, les malins, les contendeux, ceux qui croient savoir, qui sourient d'un air entendu, les obèses et les restés jeunes, les crémiers, les décorés, les fêtards en goguettes, les gominés de banlieue, les nantis, les connards, les monstres forts de leur bon droit qui te prennent à témoin, te dévisagent, t'interpellent, les monstres avec leurs familles nombreuses, avec leurs enfants monstres, leurs chiens monstres, les milliers de monstres bloqués par les feux rouges, les femelles glapissantes de monstres, les monstres à moustaches, à gilets, à bretelles, les monstres touristes déversés par paquets devant les monuments hideux, les monstres endimanchés, la foule monstrueuse. Tu traînes, mais la foule ne te porte plus, la nuit ne te protège plus. Tu marches encore et toujours, marcheur infatigable, immortel. Tu cherches, tu attends. Tu traînes dans la ville fossile, pierres blanches intactes des façades ravalées, poubelles figées, chaises vides où venaient s'asseoir les concierges. Tu traînes dans la ville morte, échafaudage abandonné près des immeubles éventrés, pont emporté par le brouillard. Ville putride, ville ignoble, hideuse. Ville triste, lumière triste dans les rues tristes. Clown triste dans les music-halls tristes. Queue triste devant les cinémas tristes. Meubles tristes dans les magasins tristes. Des gares noires, des casernes, des hangars. Les brasseries sinistres qui se succèdent le long des grands boulevards. Ville bruyante ou déserte, livide ou hystérique. Ville éventrée, saccagée, maculée. Ville hérissée d'interdits, de barreaux, de grillages. La ville charnier, les halles pourries. La zone au cœur de Paris. L'insupportable horreur des boulevards à flics. Haussmann, Magenta, Charonne.